lijepo stati na uši. Šta radiš opet? Pa kako dopuštaš da jedeš sam? Evo gledaj si čokoladu. Ne s nožem, ne s nožem. Ne s nožem čokoladu. Ti kao čitaš nešto? Sestra spava. Gdje? Sestra. Sve u redu. Jel u redu? Je, kako je. Ti dobro? Evo ne djeca. Nije djeca.